Pier en Marike sjoch ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt yniens wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Mist. It is sa mistich as Pier en Marike nei skoalle rinne, se kinne de beammen yn it parkje mar kwalik sjen. Rinne wy wol goed? Ah, jawol, fanke. Sjoch mar, we binne hjir al by it brechje. It liket allegear sa oars yn dy mist. Ik soe hjir samar ferdwale kinne. Ikke net. Ik kin mei de eagen ticht wol nei skoalle rinne. We binne hjir ommers al tûzen kear lâns kaam. Wat, wat is dat dêr? Wat stiet dêr? Dat? Oh, je. Dat is dat stânbyld ommers. Dat stiet der al jierren. Dat byld fan de oarloch. Witst wol? It liket sa wol in spoek yn de mist. Nou ja. Witst wat? Wy kinne sels wol foar spoek spylje. Foarbygongers skrikke litte. Dochst mei? Wat, wat wolst dan? No, dan gean we hjir yn it gers stean, in eintsje fan it paad ôf, en dan dogge we de jas oer de holle en dan hiel stil stean. Ja, en, en dan? As der dan ien lâns komt, bewege we in bytsje en meitsje we spoekgelûden. Sjen oft se bang wurde. Hey, en, en dan naaie se út. Ja, en wy bliuwe gewoan stean. Der komme wol mear lâns. Ja, leuk. Kom mei, net te ticht by it paad. Se moat ús net echt goed sjen kinne. Pier en Marike stean noch mar krekt klear as spoek mei de jassen oer de holle of dêr komt in famke oanrinnen. Dy is ek ûnderweis nei skoalle. Seachst hoe't se skrok? Nee, ik, ik hie de jas oer de eagen. Wat? Oh, Dutte, moatst him sa oer de holle dwaan. Datst wat sjen kinste. Oh, tink derom. Sst, dêr komt wer ien. Twa. Ja. Sst. Dy bern. Seachst dat? Se bliuwe stean. We moatte wat mear bewege. In bytsje dûnsje as in spoek. Ja, of, of op en del. Sst, gau. Dêr komt de trimmer. De trimmer rûn al hurd, mar doe't er de spoeken seach, briek er him hast de bonken om fuort te kommen. Help, help, Hy stode it parkje út, sa wie er skrokken. Pier en Marike hienen de grutste wille. De iene nei de oare foarbygonger lieten se skrikke. De measten makken gau dat se fuortkamen. Doe't elkenien op skoalle wie of op it wurk, waard it stil yn it parkje. Hey Pier, sille wy. Pier? Pier? Pier, wêr bist? Pier! Doch net sa flau. Kom hjir no. Aanst komme we te let op skoalle. Wiest bang, hè? Foar dy seker. Nee, hè? Mar wy moatte avensearje. As Pier en Marike einliks by skoalle oankomme, is elkenien al yn. De skoalle is al lang begûn. Gau hingje se de jassen op en klopje oan by de doar fan harren lokaal. Juf sil wol lulk wêze. Ik wit net. As ik it net tocht hie. Pier en Marike, wêr komme jim sa let wei? Sorry juf, mar Wy wienen in bytsje let, omdat. In bytsje let? De skoalle is al in kertier yn. Komme jim noch in kear oansetten? Ja, mar it kaam omdat it sa mistich wie, juf. Mistich? Ja, it is wat mistich, ja. Mar wat soe dat? Juf, it wie sa mistich dat wy de skoalle net mear fine koenen. Zo. No, dan wit ik it goed mei jim makke. Jim bliuwe nei skoaltiid krekt sa lang sitten oant de mist hielendal oplutsen is. En earder lit ik jim net gean. Ja, want ik bin bang dat jim oars op de weromreis wer ferdwale. En dat mei al dy spoeken.